De Plattdüütschen vundaag. Wo hooch in'n Norden noch bet to 25 % vun de Minschen Platt snacken doot, warrt dat na Süden un Oosten hen weniger. Ach ja, wenn de Lüüd vun Nedderdüütsch, Neddersass oder Platt snackt oder proot oder köört, denn meent se all dat sülvige: Plattdüütsch even. En egen un wohrt Regionalspraak in Noorddüütschland un in'n Oosten vun de Nedderlannen. Bummelig 3,4 Millionen Plattsnackers gifft dat hüüt noch. Dat sünd rund een Föfftel vun de Minschen in Noorddüütschland. Platt verstahn köönt noch veel mehr, meist 50 %. Dat gifft een Woort, dat kennt woll meist jedeen, ok wenn er gor keen Plattdüütschen is, un dat is Moin. Un dat seggt een den leven langen Dag, vun morgens bet avends. De Spraak is mit Engelsch, Freesch un Nedderlandsch in de noordseegermaansche Sprakenfamilie verbunnen. Noch hüüt hebbt düsse Spraken veel liek. Plattsnackers kaamt vun vele Kanten, leevt mehr op'n Land un lütte Städer as in de Grootsteden, sünd hier op de Welt kamen oder mal inwannert. Een bekannt Bispeel is Yared Dibaba. Un ok de fröhere Bundeskanzler Helmut Schmidt weer en Plattdüütschen. Also, snackst du ok Platt? Wees nich bang. Tro di wat un fang an. De Plattdüütschen vundaag hett en Student an de Fachhoochschool Potsdam vörstellt. Ropkeken worden is bi de Carl von Ossietzky Universität in Oldenborg un vun den Plattexperten Johann Martin Frahm. Groot Dank geiht an de Carl-Toepfer-Stiftung in Hamborg un dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch in Bremen dankt för de Förderung dörch de Beopdraagte vun de Bundesregeren för Kultur un Medien. De Infografiken kann sik jedeen ankieken, runnerladen un utdrucken op www.lzn-bremen.de. Kiek mal in!